Watinagar Bojongnagar bai khopjak South RC Nagar amchaini Sunakwpra para tei Somprai para thanglaisu lama salkolok romwi hamya tongmani. Amchaini lukurok uairi uai sanlaimani lama kaham swnamnani bagwi paithago amchaini EM Runel Debbarmani chubachu saktharmani bisingtwi amchaini lukurok lama kaham manani bwkhak thangwi tongo. EM Runel Debbarmani jarwi tabuk o amchaini lama rwng swnairok simi chengwi thanglaisu khlainairok jotono jwngjalo kwlaijak. Lama it bomani nugwi swnamna chengmani nugwi amchaini lukurok tabuk kha sranglaijak. Lama it bomani tabuk mangpili nujagwi phaikha Watinagar Bojongnagar bai khopjak South RC Nagar, Sunakwpra tei Somprai para kamini thanglaisu lama. Haini bagwi amchaini lukurok EM Runel Debbarmano hambai yapharlaikha. Je salbwswk romwi obo hai khe it bojagwi tong, salbwswk romwi obo hai khe lahar lama swnamjagwi tong? Belai hambai nono. Emne to salbwswk mane ek sapta wng tongo, hai phano kwcharo kisa watwi wawi gap wng tongkha. Hwnkhe am bagwino chwng tini o lama o it bowi manmani bagwi chini EM Runel salno belai belai hambai ma rwo. Obo hai kheno agi kwbangma bosor, tabuk 70 bosor wng thangkha. O para to 100 upor wng thangkha. Yang Somprai para bai yang Sunakwpra para o duita tila kwbangma sorkar chai thangkha, kebo rwi maya. Bwswk dorbar khaikha chwng obono o lama o harpek, watwi wakhai harpek, himmaya, baksa borok gari habwi maya, rugi sugi chwng twlang maya. Nai tini chini Runel sir chwngno khairokma bai. Bo tini chwngno o duita tila o it borwi rwkha, bono belai hambai ma rwo. Obo hai kheno taibo jaga jaga o kwbangma wngya tongkho a jaga. Chini Runel sir bo gosijak rwnani hinwi. Bahai ma tong, obo hai khe samung tang mwtang, obo hai khe yapri sema bagwi? O belai khe kaham, belai khe hambai ma rwo. Rwbo rwbo se tamo sanai chwng bono hambai rwnani kuno bukhuk bai phase phailiya. Hwnkhe obo hai kheno chwng bono tabuk hambai rwui bono kulpaya. Kulpaya wng tongo ta. O amchaini mung tamo? O amchaini mung hwnkhe o tilani bumung khai Sunakwpra, emne RC Nagar ni bisingo kwlaio, hwnkhe block khai Mandai kwlaio, hwnkhe tei keha tilani bumung hwnkhe Somprai para. Somprai para bai? Sunakwpra. Bwswk family, bwswk nukhung rok tongo? Emne to Somprai para hwnkhe to motamuti 40 hoite 50 poribar. Hwnkhe emne Sunakwpra hwnkhe to 20 hoite 30 poribar tongkha. Ahai. Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala, Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kisa kokduk number 857 5827871. Lembusora Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngsuknairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusora, Tripura. Kokduk number 9873673875. Bahai rwma tongkha, obo hai khe nokni EM, obo hai khe sak tharma bai, obo hai khe tang bwtang, tang bwtang, obo hai khe yapri nahma bai. Belai khe hambai chini media no. Obo hai khe jora jora phaiwi naikolwi kok thaisa thainwi swngmani bagwi belai hambai ma yapharo. Tabuk dirgo bosor juge juge chwng oro no phai tonglaimani. Bosor bosor juge juge nana thagu buchusong bebak no thwibaikha. Abo aphuruni simi o lama emon bai kosto khe chwng him tonglaio. Baksa ba bike bai thangwi thu tonglaio, baksa ba kwlaio obo hai khe. Thangnai bisi rogo, kwcham bisi rogo thangnai je sorkar tongnai rok, borok to mungsa khailangliya, borok to naiphaikha, mungsa phano khailangliya. Obo hai khe 30 35 bosor, pora hai khe mangno nai mang thangkha. Bono bai chwng ang chwng para protibesi hisabe belai khai dukhojonok. Hingkhe tabuk chini Ronald sir phaimani pore, Ronald bo phaimani pore chwng bono koikha, obo hai khe naiphaikha. Aboni pore phaising tono khwnakha. Abo to bisi rok sana kok, tobo hai phano ma khwkainai. Je Ronald babu bo hai khlai naiphaiwi bo log logino hai khlai chai tongma bai. Bono belai khai hambai ma yapharo. Bwskang rogo bo sao chwngno kok kwcharwi kwlangkha. Amtwi jodi khaijaya tongkha, khe no ano kisa information rwdi, ang chaitoknai hinwi bo kok rwma kwlangkha. Aboni bagwi bono chwng hambai ri kulpaiya. Bwskango samung tongkha hinkhe chwng chini gana gini kwbangma tongkho, aborokno bo chwng bono phunuknai. Next o jeno aborok jeno wngna wngthung. Hinkhe teibo hambai ma rwmani karon hinkhe chwng naidi oro phaising tono chwng khwnakha je 100 bosorni upor o jaga chwng bosbas khai tongo. Kebo phano aboni bagwi sak tharnai kwrwi. Boni bagwi tamni sachinai abo uanama singcha ni bisingtwi chwng o lama mamani bagwi abo chwng bukhuk bai sai kulpaiya, boni bagwi chini Ronald babuno bar bar hambai ma yapharo. Hambai.